من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ХӀокху сайн дукха везаш волчу, хӀокху сайн гергара стагана Ахьядан кхеран хьалхара дендех сайна хиънарг дуьйцуш ву-кх со, сайна хезнарг, тхан баккхийчара дуьйцуш, наха дуьйцуш хезнарг. Цхьана дийнахь баккхийчара дийцара, хӀокху Урс-Мартан-чуьра стеган карах, Таьнга-чуьра стеган карах Урс-Мартане цхьа стаг велла хилла алар керах. И стаг веллачохь хьайогӀуьйтуш, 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 за дуьтуш дуьхьал бевлла хиллера бахара Мартан тӀера нах иза. Кху цхьана дийнахь зама яхарца и карах даьлла верг базара сту бохка веана хиллера баха. Таьнга-чуьра схьа охьа. И сту бохка веачохь, тӀаккха неӀарехь охьатаьӀна а волуш, шен сту бухкуш волуш волу, и бохка дага Ӏаш волу иза, тӀе а веана, хӀокхуьнан керах велла волчу вешо элира, алара: «Сту бохка веана хьо, мехала болийла хьан», аьлла. Хьалахьаьжча хӀокхунна шен охьатаьӀна чекхвала гӀерташ волчу шен карах веллачун ваша вайра. Халчу ваьлла схьа а веана, цо элира: «АхӀа, шен девешин кӀант волчу вахара и тӀаккха Мартан тӀехь. И шен девешин кӀант волчу вахчахь, эццара хьала, хӀинца ахь тахана дӀа ца бигахь, ша дӀаваха некъ ваьхьаш вац хьуна», элира. Яхь ша дӀавуьгур ву хьо аьлла, хьалавогӀуш, оцу Таьнгачунний, оцу Мартанний юккъехь цхьа полоса йолуш, лесополоса йолуш меттиг ю баха. Эцу юккъехь дуьхьал кӀелхевжина хиллера уьш дӀагӀур ву аьлла. Эццахь и шайн мостагӀа вен гӀоьртинчохь, и девешин кӀант, и ший вийна хиллера цара тӀаккха. ТӀаккха юха хӀара мартанхой юха Таьнгачуьрчу нахе маслаӀат доьхуш хевзина хиллера, хӀунда цхьа стаг совнах ма велли. Вуьтур вац шаьш, тохара цхьаъ шаьш вехаш ца велира, шаьш шиъ вуьтур вац аьлла, тохабелира уьш тӀаккха. ТӀаккха иштта эцце юха баьхкина хиллера, Солс-Хьаьжа волу хан, Юсуп-Хьаьжа волу хан, кхин вай иштта церан хенара вай дика нах болу хан хиллера иза. ТӀаккха и меттахь дуй хьуна, и вуьтур вац аьлла хьевзичахь, бахча, дӀадовла, кехдовла, шаьш вуьтур вац элира. Цкъа кехдевр дац шаьш элира Солс-Хьаьжа. Собар дел, сиха ма лол, хӀокху эвлара уггар воккха кхо стаг схьавала велла аьлла хиллера. Цхьаъ хьавалийра, шолгӀаниг хьавалийра. Царах волу цхьаъ туркх да хиллера. ТӀаккха кхозлагӀниг хьавала везаш хиллериг, и жаса хьалаваьлла хилла, лам бу баха цунна гена боцуш оцу юьртан. Эццара юха говрна тӀе а хаийна, охьавалийна хиллера и воккха стаг. ТӀаьххьалера воккха стаг охьакхаьчна салам луш, иштта маракхеташ, хьешка хьашал хоттуш схьавогӀуш волчу цунна, тӀаккха эццахь дуй хьуна, эццахь цунна хиира. Хиира, салам луш хьалавогӀуш, коьртехь лаьтташ волу Солс-Хьаьжин тӀекхаьчна хиллера иза. Солс-Хьаьжин тӀекхаьччахь, эццахь хьала а вахана, куьг лаьцна Ӏаш, Ӏийна хьала а хьаьжжина, Деллахь, дийца кхоьнах, хьо мила ву аьлла хиллера. Муха мила ву хьо иштта, иштта, иштта элира. Цхьа дийнахь, иштта дуй хьуна, бӀаьстенца хьаладовлара шаьш. Кхо хьала а, иттех стаг хьала а вале, хӀинца и буц яла гена ду, хӀинца и хьала яккха мегар дац, жа уьстагӀ але, иштта охьадахара шаьш. Ша дев ма ца хилла цхьана шарахь хьалаваьллера. О, шен жа, уьстагӀий Ӏахарой дажа а дежаш, цаьрца самукъа а долуш, олахь ша лаьтташ волуш, вижина хиъна Ӏаш волуш хьал тӀаьхьа. ТӀо малхбузе яхьара куьйннал цхьа марха хьа а яьлла, дуьне ма дӀасадаьржина, догӀа туьйхира, цуьнца ша туьйхира. ДӀахьаьжжина шена, тӀаккха эццахь дуй хьуна, шен жерчий охьаийгира, шен Ӏахарой охьаийгира. ХӀорш дӀадевлла аьлла, сигахьа ваьлла, цхьа хорга, цхьа дешка кӀел вахара ша. ХӀара маша, хӀара шена тӀехь болу маша тӀе а тесира. КӀел вахана ша Ӏаш, сигахьа велира ша. Ша сигахьа ваьлча, тӀаккха ша мохь белира шен. Деллахь, хьажа, шен дуьнен дахна дуьхьа ма ца кхайкхара ша хьоьга, сегахьа ваьлла-кх ша, хӀинца ахь хьо орцах валахь шена аьлла хиллера. ТӀаккха эццахь цо орцах валийла аьлла хилчахь, цхьа малхбалехьара цхьа дур деара шена. И дур деа, цхьа чекх дур деана, шен хьалха сецира и дур, дур сецчу хенахь, ша и шен маша, жен маша хьалаайбинчу хенахь, хьо стаг ма вара шена дуьхьал лаьтташ. Хьо мила ву дийцахьа аьлла хиллера. Хьо-м эс дика долуш ву, ша дуьйцур ду хьуна иза аьлла хиллера. ТӀаккха эццахь дуй хьуна, хьайн кхайкхар дуй хьуна, диване ду, хӀа. Хьо дуьхьал хӀоьттичу хенахь, хьо дуьхьал хӀоьттира шена, ша паргӀатвелира, дӀахьажийна шен жа а, Ӏахаро а дерриг хьала а гӀиттина, дешаш карийна шена юханехьа. Эццахь тӀаккха тӀе аьлла цо, хьо хӀун стаг ву дийцахьа аьлла. Дуьйцур ду ша. Хьан кхайкхар догӀу, хьан кхайкхар хиллачу хенахь, хьан кхайкхар деара тхо диванехь долуш. Тхо оцу заман чохь иштта Солсхьаьжас схьааьлла долу дешнаш ду аьлла дийцара, йоьалгӀачу стигалан тӀехь и Кеши воӀ, ахьа хьо орцах вехна хилла волу, Кеши воӀа дарс луш, йоьалгӀачу стигалахь диванехь дара шаьш. Оцу диванехь шаьш доллучу хенахь, хьан кхайкхар оцу чу деача, хьала а хьаьжжина, Хьаьжас элира шега: «Солсхьаьжа, гӀаддайна-кх цуьнан, орца эшна-кх цуьнан, гӀо хьа», — элира. Цу дийнахь оцу Кеши воӀана жима хала деш, цо ваийтина кхаьчна вара-кх ша хьуна, элира аьлла. ТӀаккха мохь белира бахара оцу тенга чуьрчу нехан. Делан дуьхьа къинтӀера довлахьара шу. ХӀинца хӀун дича тхуна къинтӀера довр дара шу? Делан а дуьхьа, Делан элчанан а дуьхьа, шун а дуьхьа. И ший стаг вити-кх шаьш аьлла. Цуьнах беркат а даьлла, цӀа а баьхкинера уьш аьлла дийцарх. Иза дуьйцуш, юха и чӀагӀдеш, Мартан тӀера шина стеган цӀе ца хаьа суна. Тхо Теркалдехьа дахана долчу хенахь, тхан эццахь цхьа хӀума галдаьлла, тхо духа дирзинчу хенахь, эццахь оцу Мартан тӀера хӀетахь, хӀинца сан хеннара волуш хир волчу оцу воккхачу шина стага дийцира иза. Иштта хьал ду-кх.